sengaja saya melihat burung alap-alap guys. Memangsa burung kukur kayaknya guys ini guys. Ini bagus bulunya guys. Astaga guys. Guys. Oh guys. Ini dia guys. Aduh guys. Nah ini dia guys. Habis dimangsa burung alap-alap guys. Untungnya masih kecepatan saya guys. Burung alap-alapnya kesana guys. Kabur dia guys. Ini dia tuh kukur guys.